Täna on siis meil Väetiseturu seminar. Räägime Väetiseturul toimuvast. Panen kohe ette ka päevakava. Kõigepealt tutvustan tänaseid esinejaid, et Eesti turust annab meil ülevaate Baltic Agro esindaja Mihkel Salum. Seejärel on meil ka kavas 2 välislektorit. Iirimaalt Machale ja Soomest Lauri Heimala. Liam siis on meil Kopa esindajana, aga muidu ka tegev Iiri Põllumajandustootjate Assotsiatsioonis. Ja Lauri on siis Yara Eesti strateegiline piirkonnajuht Balti riikidele ja räägib siis Euroopa väetiseturust ja võib-olla ka üldisemalt globaalsetest trendidest ja muutustest. Enne kui alustame infopäevaga, on meil ka mõned sellised tehnilised nõuanded. Et kindlasti muutke enda nimi kujule eesnimi ja perekonnanimi. Et seda saate teha, kui siis enda selle aknakese või ruudukese siit osalejatega seest üles leiate ja sinna Iirega sinna peale lähete, siis üleval paremal nurgas on 3 punkti ja sealt siis saab enda nime ära muuta. Lülitage ettekannete ajal ka enda mikrofon välja. Ja küsimuste ajaks siis muidugi lülitage ta uuesti sisse. Et ettekandjatel ma arvan, et enamus ettekandjad soovib, et need küsimused tuleksid lõpus. Küsimusi saate ka esitada chati kaudu või eestipäraselt vestlusakna kaudu. Et see peaks olema siin kõige all selline jutumullikene ja chat on kirjas. Lisaks võite välja lülitada kaamera, siis on levi parem. Ja tänasel infopäeval on meil siis 2 välislektorit, keda me tõlgime. Ja siis eesti keeles kuulamiseks või eestikeelse tõlke kuulamiseks on siis ekraani all keskel selline ümmargune nagu maakera moodi selline kujutis ja seal all on kirjas interpretation. Et sealt siis saate valida eesti keele. Ja lisaks tuletan meelde, et tänast infopäeva salvestame. Slaidid ja salvestus läheb siis meie kodulehele ülesse. Kui nüüd Mihkel on olemas, siis me võimegi alustada. Ma lõpetan kohe ekraani jagamise ka. Nii. Tervist. Kas mind on kuulda? On kuulda. Ja äkki isegi näha. Nii, ma sätin selle ekraani. Nii, küsin sellist asja, et kas on näha ka? Jah, on ilusti täis ekraan. Nii, tere päevast. Mina olen Mihkel Salum. Töötan Baltic Agros kui põlluväetiste tootejuht. Aastast 2007 olen siis tolleaegses Kemiras ja hiljem siis Baltic Agros. Nii et minu sellise siinse ettevõtte töökarjääris on siis olnud 2 sellist, kuidas ma ütlen, väetise kriisi. 2008, kui hinnad läksid mitmekordseks ja võib siis öelda, et 2022, kus siis samamoodi hinnad tavapärasest kohe kordades läksid taevasse. Nüüd ette antud teema oli Eesti väetiseturg, aga kuna ausalt öeldes Eesti väetiseturust on suhteliselt vähe rääkida, siis ma võtsin julguse küsida
korraldajatel luba ka rääkida pisut Euroopa ja maailmaturust. Ja põhjus on see, et ega siis põhilised tegurid, mis mõjutavad väetise turgu ja väetise hindasid, et need on ju tegelikult kas samad või sarnased kõikidele põllumeestele, olgu ta siis Indoneesias, Portugalis, Leedus või Eestis. Ja eks siin väetise turul ka on selline sarnasus ilmselt viljaturuga, et ka Eesti põllumees on seotud maailma viljaturuga, et börs määrab hinna, börs omakorda siis väga avatud sellistele emotsioonidele, emotsionaalsetele uudistele, et ega sarnane on ka see väetise turg. Aga millest ma täna räägin? Ikkagi ka Eesti turust, natukene eripäradest. Väetise kaupleja ehk siis minu vaates siis sellised väljakutsed just Eesti põllumehele. Need on siis sellised nagu arutlusteemad ja mis minu vaates nagu võiks põllumeest nagu mõjutada ja lähitulevikus. Ja mis mõjutab väetishindu? Et loomulikult siis vaatan siis Euroopa maailmaturgu ja kõiki faktorid loomulikult ei käsitle, pole ka kompetentsi selleks, aga katan võib-olla mõned peamised või siis päevakajalisemad sellised faktorid ja mõjurid. Aga lähme siis liikvele. Kui Eesti turust rääkida, siis mõned sellised, ütleks siis eripärad võrreldes teiste lähiturgudega. Et meie TLA grupis on kogu ettevõtted siis kogu Skandinaaviast, Baltikum, lisaks Poola, Saksamaa. Ja on selge, et Eesti turg on nendest kõige kontsentreeritum. Siin on suured ja järjest kasvavad kliendid, väikeseid põllumehi on järjest vähem. Et see nagu kehtib ka selline nagu Pareto suhe, et kas ta nüüd täpselt 20-80 on, aga jah, et me vaatame oma müüke, siis 20% klientidest annavad ka meile väetise puhul siin 80% mahtudest. Väike avatud turg, konkurents suur. Järgmises slaidis näitan ka selliseid turu suuruse ära, aga hetkel me arvame, et see on üle 200 000 tonni siin põlluväetisi. Et kui me arvestame, et siin sellist 4 suuremat müügifirmat pluss veel mõned väiksemad, et siis on väga konkurentsitihe. Lätis ja Leedus on tegijaid tegelikult natukene rohkem, aga seal on ka oluliselt suurem turg. Läti turgu öeldakse, et on 2 või üle 2 korra suurem, kui on Eesti turg ja Leedu turg on siis omakorda 2 korda suurem, kui on Läti turg. Nii et me peame siin kõik ära mahtuma ja selline otse välja öelda, et selline pidev kaklus käib, mis toob ainult tulu põllumehele, mis on ka loomulik. Eesti põllumees on väga kõrge ja sellise moodsa tehnikaga töötab, et see seab ka väetistele väga kõrged nõuded. Kasutatakse moodsaid seadmeid. On juba nagu eeldus, et väetis, mida väetisfirmad müüvad, peab olema kvaliteetne, ilma tolmuta, ilma pakkumata. Nii et see on selline ka viimaste aastate nagu areng olnud.
et me pöörame väga suurt tähelepanu kvaliteedile. Muud võimalust ei ole. Ja viimastel aastatel tõesti taliviljade osakaalu väga järsk suurenemine, mis on väga teretulnud. See lihtsalt on seadnud selliseid nagu meile ka ette selliseid muutusi ja muutmisi väetiste sortimendis ja nii edasi. Me võrdleme siin lähiturge siis ka meie grupis, näiteks Leedu, Poola ja osad ka Saksamaa või täiesti Saksamaa kolleegid. Nemad väga suurel määral müüvad nii nimetatud toormeid, ehk siis kasutavad väga paljuski fosforit eraldi, on siis mappi või tappi kujul, kaaliumit eraldi, kornkaali või siis kaaliumkloriid. Ja siin just Skandinaavia, ka Taani ja meie Eesti, osalt ka Läti, siis rohkem oleme selle nii-öelda NPK usku, et ühes graanulis on siis kõik need toitained ühes graanulis. Mis on väga nagu märkimisväärne minu arvates ja eriti kui suhtleme pidevalt oma Euroopa, Balti ja Skandinaavia kolleegidega, et Eesti põllumees on hästi avatud uutele ideedele ja kogemustele ja uuritakse, küsitakse ja kui keegi uute sortide või tehnoloogiaga tuleb turule, siis võetakse üksipulgi lahti ja kui leitakse, et see on nagu uus tee, siis väga kiirelt võetakse need omaks. Kahjuks ma pean ütlema, et väetiskaubandus või väetisetööstus küll nüüd see nii-öelda innovatsiooni teerajaja pole. Mina näen nüüd ikka läbi aastate sellist suhtelist stagnatsiooni. Et ei ole väga palju uusi tooteid või selliseid uusi ideid tulnud. Nii, aga vaatame siis ka numbriliselt Eesti turgu. Siin on arvestatud siis füüsilised tonnid ja ainult on arvestatud põlluväetised. Siin ei ole arvestatud aiandusväetiseid. Ja nagu näete, siis me eeldame, me täpselt ei tea, need arvud on nagu selline arvestuslikud, eelduslikud, et Eesti turg, see hooaeg, mis kohe lõpeb juuni lõpus, et see väetise mahud langesid kuskil 210 000 tonnini. Aga kaks hooaega tagasi olid nad veel üle 300 000 tonni. Et siin võib-olla natukene, kutsun üles võib-olla isegi Põllumajandus-Kaubanduskoda, et võiks täpsemalt uurida turu suurust. Siin lihtsalt statistika ei pruugi olla alati kõige õigem, et kui kõik väetisefirmad teevad igakuiseid raportid, siis siin võivad olla selline topeltmüügid või üksteisele müügid ka. Aga kui palju Eesti põllumehed just ostavad või kui palju väetisefirmad müüvad just nimelt põllumeestele, et seda täpset uuringut tegelikult isegi tahaks saada ülevaadet. Siin on tootegruppide lõikes, et võib-olla siin märkimisväärne just see, et viimase 10-11 aastaga on oluliselt suurenenud erinevate NS lämmastikväävelväetiste nagu kasutamine. Ammonitraat, mis oli kunagi nii-öelda peamine lämmastikvallikas, et selle osakaal on järjest kahanenud. Ta ei ole kadunud, aga osakaal on suhteliselt palju vähenenud. Nii, millised on nagu Eesti põllumehe sellised väljakutsed, mis meie näeme?
kui oli pool aastat tagasi või natuke rohkem, oktoobris 2022, siis oli EPA-mess ja seal oli ka selline väike diskussioon väetiste kaubanduse hindade osas. Aga enne seda saime teada, et üks turuosaline soovitas oma klientidel ära osta kogu kevadeks tarviliku väetise, et talv oli tulemas ja oli oht, et gaasi hind läheb veel ülesse. Et seal ka sellises avatud diskussioonis mina ütlesin, et küsimusele, et kas põllumees peab nüüd aktiivselt ostma, et mitte mingil juhul. Et peaks samamoodi nagu sarnaselt viljakaubandusega ikkagi hajutama riske ja mulle kui väetise kauplejale muidugi meeldiks see, kui iga klient ostaks nüüd kogu aasta vajadusega ühe lepinguga ära, aga ma siiski arvan, et see ei ole kõige targem tegu. Kui nüüd just konjunktuur, ehk siis vilja hind ja väetise hind ei ole nagu siis läbi aegade parim. Nii et siin ma nagu soovitan sellist ostude hajutamist ja koguste splittimist. Majanduslik arvestus. Siin on nüüd seda juba Eesti põllumees kindlasti jälgib. Pean silmas seda, et jälgida just seda sisendi ehk väetise hinna ja väljundi ehk siis teravilja hinna suhet. Et oleme läbi aastate talveseminaridel nagu näidanud ka seda sisend-väljund suhet just kahe lihtsa toote näitel, ammonitraat ja oder. Ise ütlen, et ammonitraat kindlasti ei ole kõige parem väetise odra kasvatamiseks, aga sellel on lihtsalt hind on nagu selline adekvaatne ja relevantne. Et läbi mingite võib-olla 15 aasta on see odra ja aeni suhe, ehk siis mitu tonni otra peab müüma põllumees, et osta 1 tonn ammonitraati. Et on olnud kuskil 1,8 ja 2 vahel. Nüüd eelmine aasta alles talvel arvutasime, siis oli ta 3,0, ehk siis põllumehele ikka väga ebasoodne. Aga kui ma täna vaatan odra hinda ja ammonitraadi hinda, siis täna see suhe on juba kõvasti alla 1,8. Et kui siin suuremad tootjad saavad veel odra mingit mahupreemiat ja kauplevad siin väetise hinda, siis see võib olla kuskil 1,6, 1,7 vahel, võib-olla isegi allpool. Nii et siin võib natukene selliseid arvestusi peaks põllumees tegema nagu üsna tihti ja vaatama selliseid suhteid ja võrdlema just ajalooga. Ja kui nagu müüd vilja, siis kaalu just nimelt, et kas osta väetist või kui tahad osta väetist, siis kaalu, kas oleks mõtet ka müüa natukene vilja. Et selline müüa osta nagu selline filosoofia. Paljud põllumehed on seda teed läinud ja arvestavad sellega. Mul on järgmine slaid on ka näitab ühe näite puhul siis seda väetise ja vilja hinna suhet. Aga eraldi siis selline väljakutse põllumeestel on see täppisviljelus, et siin on ka väetis on kallis siis, ja erinevad nõuded siis kuidas väetist efektiivsemalt kasutada. Ja siin mitmed firmad on välja tulnud uute selliste lahendustega, mis võimaldavad siis nii-öelda täppisviljelust nagu juurutada. Me ise pakume siin soiloptika analüüse ja põlluskanneerimist ja Yara on siin tulnud välja AdFarmi projektiga. Mõlemad väga huvitavad ja soovitan lähemalt tutvuda nende asjadega.
Siin on nüüd seesama üks tabel, mida me tegelikult talveseminaril näitasime. Aegrida väetiste hindadest. Oleme pannud siin lihtsad sellised väetised, mis meil kogu aeg on olnud portfellis. Ja agronoomid on meile ette andnud, et 5 tonnise nisusaagi saamiseks on vaja siis kasutada nii ja naa palju NPK-d ja lämmastikku. Ja siis oleme saanud sellise nii-öelda väetise kulu selle 5 tonni nisu saamiseks. Ja allpool on ka siis nisu hind ära toodud ja kõige all rida siis näitab seda, et kui palju raha siis jäi põllumehele, kui me arvestame sellest tulust maha väetise kulu. Ehk siis kui palju siis nii-öelda muudeks kuludeks ja kasumiks. Ja siin ongi see sisend-väljund suhe nagu väga huvitav, et kui aegadel, kui väetis oli odav, ei pruukinud see tulu olla üldsegi mitte kõige suurem, vaid siin just kas see on juuli 2022, et siin oli väetise hinnad kõige kõrgemad ja siin samas, kuna oli ka kõrge nisuhind, siis see tulukus oli kõige suurem, 950 € hektar. Ma siin ei kutsu üldsegi üles ostma kallist väetist, aga kutsun üles nagu põllumeest nagu iga hetk siis arvutama, vaatame tagasi nendele suhtarvudele ja tegema siis vastavalt nii-öelda temale kõige kasulikumad otsused, sest on teada, et eelmine aasta, kui need hinnad olid väga kõrged, aprill, mai, juuni, eks ole, et siis tegelikult Eesti põllumees suhteliselt vähe müüs ette toodangut, kuigi oli võimalus ka uuteks aastateks, järgmisteks aastateks lukku panna. Nii, aga vaatame maailmaturgu. Lähme sinna. Et siin on siis läbi ka pikk ajahorisont ja hetkel siis need andmed on ära toodud siis lämmastik, fosfor ja kaalium. Et kokku toimeainetes, need ei ole nagu füüsilised tonnid, vaid toitainetes siis 200 miljonit tonni maailmas nagu müüakse ja kasutatakse. Ja siin väikene selline prognoos ka nende põhi toodetes lämmastik, fosfor, kaalium, et nähakse ette ka sellist väikest rahulikku kasutamise, tarbimise tõusu. Et eeldatavalt kui 2027 siis tõuseb seda väetise vajadus. Ja siin kohe Euroopa, aga siin peab mainima, et see on ainult Lääne- ja Kesk-Euroopa andmed, et aastast 1960 siis selline ajaline muutused, et 90ndate alguses siis kõvasti langes see väetiste kasutamine. Ja kui me arvestame seda, et Euroopal on siin initsiatiiv poliitikutel, et kas oli 2030 vähendada väetiste tarbimist 20%, et siis ilmselt need jooned kukuvad veelgi allapoole. Nii, nüüd me vaatame veel maailmaturgu, et siin on nüüd ära toodud ka samamoodi toitainetes, mitte füüsilistes tonnides, lämmastikväetise struktuur, palju siis maailmas müüakse ja kasutatakse.
ja midagi pole teha. Kõige suurem roll on siis maailmaturul karbamiidil. Ja see määrab, miks mina nagu vaatan kogu aeg karbamiidi, et ta siiski määrab kogu aeg ära selle teiste lämmastikväetiste hinna, suuna ja ka siis ilmselt sügavus. Et ei ole nagu võimalik see, et kui karbamiidi hind langeb, siis ei lange ammoniumnitraadi hind või midagi sellist. Et siin ongi selline, et kui karbamiidi on siin 54 miljonit tonni, siis ammoniumnitraati ainult siin 7 miljonit tonni nagu toitaines arvestuses maailmas müüakse. Ja mis oli nagu selline eripära siin Euroopas just sellel hooajal, et väga palju hakati hilissügisel ja talvel importima Euroopasse karbamiidi. Need turud, kus on võimalik nii-öelda ammoniumnitraati asendada karbamiidiga, siis väga paljuski seda teed läksid, seal Saksamaa, Poola, natuke ka Leedu, et põhja pool seda teha ei tehtud, karbamiidi väga keeruline siin nagu kohandada ja kasutada. Aga kindlasti see karbamiidi nii-öelda massiline import, see aitas kaasa nii-öelda ammoniumnitraadi ja üldse nitraatide hinnalangusele. Et ta võttis väga palju turgu ära AN-il ja sellistel traditsioonilistelt nitraatidelt. Siin meie enda grupi näitel võib öelda, meie poolakad näiteks ostsid siin suurtes kogustes kolm laevatäit ja kust ostsid, tõsi küll läbi rahvusvaheliste vahendajate. Ostsid Nigeeriast ühe laeva, siis Aserbaidžaanist teise laeva ja kolmanda Indoneesiast. Nii et see väetise, see iseloomustab sellist väetise äri, sellist mastaapsust ja rahvusvahelist nii-öelda taset. Nii, siin on nüüd natukene mopp, see on siis kaaliumkloriid. Ja siin on siis, kui me räägimegi sellest, et mis väetise hinda mõjutab, siis nõudmine ja pakkumine, eks ole. Et kui nimetatakse seda kaaliumi kartelliks, mis olla hoopis nagu suletum kui OPEC, teatavasti naftakartelli OPECil on 13 liikmesriiki, siis siin tegelikult otsustavad 3 või 4 riiki selle, milline on nagu kaaliumi hind või vähemalt tahavad seda otsustada. Et jah, Kanada, Valgevene ja Venemaa otsustavad 80% kogu kaubeldavast kaaliumkloriidist, pisut vähem siis Saksamaa. Ja samas jällegi, et kui me vaatame nagu tagasi, et ka kaaliumi hind läks väga kõrgeks ja minu hinnangil nagu põhjendamatult, sest seda ei tehta gaasist või millest iganes. Et siis ikkagi jällegi tuli mängu siin talvel ikkagi turuvõim, et kui nii Euroopa kui ka tegelikult ka üle maailma põllumehed hakkasid oluliselt vähem kaaliumit ja ka fosforit ostma, selle kohta kohe termin PK holiday, ehk siis kuna hind oli kõrge, siis tehakse paus aasta või 2. Ei tasu lihtsalt ära need ostud. Siis ka isegi selline kartell, nii-öelda kartell, kaaliumi kartell, siis oli sunnitud hindu alandama ja praegust
on nad kõvasti ikka tipust allapoole tulnud sarnaselt lämmastikuga. Tõsi, mitte nii palju, et kui lämmastik on siin tõesti tulnud 3 korda allapoole, siis kaalium võib-olla jah, siin hind on 2 korda allapoole tulnud. Nii, aga mis mõjutab siis lämmastikväetiseid ja üldse väetist kõige rohkem, et see on siis maagaas ja gaasi hind. Et siin on ka tegelikult täiesti otsene selline keemiline side gaasi hind ja lämmastikväetised. Et lämmastikväetiseid tehakse ammoniaagist ja ühe ammoniaagi tootmiseks sõltuvalt nüüd tehase modernsusest kasutatakse kuskil 12–15 megavatt-tundi energiat ehk maagaasi. See on siis selline otsene gaasikulu. Jah, seal on väetise ja ammoniaagi tootmine on väga energiamahukas, et seal on ka muud loomulikult sisendid, aga kui gaas on siis see kõige suurem ja suurem osakaaluga. Ja siis ühest tonnist ammoniaagist saab toota 2,2 tonni ammonitraati. Siin teistest toodetest veel näiteks 2,4 tonni UAN-i ehk siis vedelat lämmastikku ja see oli vist 2,8 tonni kanni 27 lämmastikuga. Et sellised nagu valemid on ja kui põllumees vaatab seda gaasi hinda, siis ta saab kergesti sellise, ütleme, ta ei saa nagu seda ammooniumnitraadi või hinda, aga ta saab vähemalt mingi sellise suuna ja suhtarvud ikkagi paika. 2022 ja 2023 oli selline seis, kus ammoniaagi ja maagaasi sellised hinnad läksid natukene risti, et ammoniaagi, kuigi maagaasi hind ka langes, siis ammoniaagi hind langes rohkem. Ma näitan seda järgmist slaidi, et siin on siis sinine on ammoniaagi hind ja punane on siis Euroopa, konkreetselt Ühendkuningriigi gaasi hind. Et siis on alati ammoniaak on olnud nagu kallim kui maagaas ja siin, miks ma seda näitan, ja siin just 22 ja 23 aastal on tihtipeale olukord, kus maagaas on ikkagi kallim või ehk siis ammoniaak on natukene odavam. Ja see tingis sellise olukorra, et osadel Euroopa lämmastiktehastel on võimalus kasutada imporditud ammoniaaki, et nad ei tooda gaasist ise ammoniaaki, gaas on kallis ja siis vaid impordivad suurte laevadega siis mujalt, on ta siis Trinidad või seal Araabia maadest. Ja see tekitas ka sellise olukorra, mis soodustas selliste lämmastikväetiste hinna järsku langust. Ja isegi, kui need hinnad tulid seal, ma mitte nüüd kõige odavam, 500–600 euri, ma pakun välja näiteks lämmastikväetis, siis ka selles olukorras ikkagi osad tehased pandi kinni, sest nad ei olnud konkurentsis. Et see vahe lämmastikväetiste tehaste vahel oli väga suur, et kellel oli võimalus kasutada odavat ammoniaaki võrreldes gaasiga. See nagu sai toota, müüa ja oli kõvasti konkurentsis. Siin ma nüüd näitan seda roheline joon, see on nüüd USA gaas ja USA gaas on tõesti olnud siis väga odav võrreldes Euroopa gaasi indeksitega. Et see on ka põhjus, miks meie näiteks oleme siin ostnud ja ka ostame Ameerikast ammonitraati. Kuigi transpordikulu on suhteliselt suur, ka on Euroopa impordimaks peal.
et selles mõttes ikkagi see gaasi, nii-öelda Ameerika gaasi odavus on siis võimaldab nagu tulla turule ka koos nende suurte transpordi ja impordimaksudega. Ja loodame, et me ise oleme nagu selles mõttes väga rahul, et see näitab ka nagu Euroopa tootjatele, et võib ka mujalt tuua, et avaldab sellist hinnasurvet teistele kohalikele tootjatele. Aga jah, ega see gaasi nii-öelda hind, ega see on ka selline üles-alla, et väga selline avatud emotsioonidele ja emotsionaalsetele uudistele, et ma siin näite toon eelmisest nädalast, kus gaasi nii-öelda kõigile teada see TTF hind oli seal pikalt 23-25 euri megavatt-tund, aga pruukis vaid tulla üks uudis esiteks, et planeeritud Norra gaasijuhtme remont ja hooldustööd kestavad mõnevõrra kauem, kas seal nädal kauem või midagi. Ja koheselt sellele järgnes gaasibörsil nagu hinnatõus 25 pealt hüppas siin 35 peal. Ja siis oli järgmine uudis päev või 2 hiljem, et suletakse Mandri-Euroopa kõige suurem gaasimaardla Groningen Hollandis. Ja siis selle peale hüppas gaasi hind isegi 49 peale. Et hiljem on ta siin eile tuli alla vist 30 peale, täna ma vaatasin just, et oli 37 enne seda seminari. Nii et see gaasi hind nagu mängib ka nagu väga palju ja nii nagu muud börsid. Sellist stabiilsust on meil ilmselt ennatlik oota ja loota. Räägime veel gaasist natukene. Siin on ära toodud siis see alates 2021. aasta seal sügisest, kust tuleb gaas Euroopasse. Sellest ju räägitakse palju. Ja siin hakkame altpoolt pihta, see roheline, tumeroheline, see on Aserbaidžaan. Kollane on Venemaa gaas, mis tuli siis Venemaalt, tuleb ka läbi Valgevene ja Türgi. Ja nüüd see moodne nii-öelda sõna kõigil tuttav LNG, see on siis vedelgaas, maagaas, veeldatud. Et see on siis rohekas sinine. Ja selle nii-öelda turu osa praegusest impordist 2023 kuskil 41%. Hall osa on siis Põhja-Aafrikast tulev gaas ja Norra on siis teine suurim tarnija. Kuskil hetkel seal 26% tuleb gaas sealt. Ja mis ma seda nagu siin veel näitan, on puhtalt see, et enamus gaasikaubandusest käib niiviisi, et on pikad lepingud ja selliseid päevakauplemist, spot diile suhteliselt vähe. Ja selline küsimus õhku, et kui LNG osa on praegust väga suur, aga LNG võrreldes nii-öelda torugaasiga on tema käitlemiskulu on suhteliselt kallis. Kui kallis seda olen üritanud uurida, ei ole kuskil välja tulnud. Seal on siis, eks ole, gaas veeldatakse, transporditakse, siis taas gaasistatakse, enne kui ta torusse jõuab. Aga siin ongi selline küsimus, et kui gaasi hind on kuskil 23 või 25, nagu ta mõnda aega juuni alguses oli, et kas siis tasub nii-öelda LNG-d turule tuua Eestisse. Mitte Eestisse, vaid Euroopasse. Et siin nagu osad, kes on asjaga kursis, nagu natukene kahtlevad. Aga kui hind on nii madal, siis ja kui LNG-d ei tule, siis kes varustab. Nii et siin
on olemas mingisugune hinnapõrand, kus LNG tasub tuua ja alla selle mitte. Nii et siin lihtsalt selline üles tõstetatud küsimus, et kas meil on alust arvata, et gaasi hind läheb veel allapoole, näiteks sellele tasemele, mis oli enne 2021. aastat, siis seal kuskil 15-18 euri megavatt-tund. Nii, ja siis natukene selline Euroopa nagu gaasi tarbimine ja nõudlus ja pakkumine. Hetkel on olukord selline, et hinnatakse, et gaasihoidlad on väga hästi täitunud, planeeritud isegi paremini. Ja et kui seda liini hoida, siis ei tohiks nagu probleeme tulla. Siin arvestatakse, et siiski tekib väike defitsiit, ikka kuskil umbes, mis ta tuleb 6-7%, aga tõstatatakse ka selline teema, et kui Euroopa jätkab samamoodi nagu eelmisel talvel, et üritatakse kokku hoida ja vähendada seda nõudlust, siis võib-olla saab sellest defitsiidist nagu üle. Aga siin on nüüd 2 suurt aga. Esimene aga on selline, et tarbimisel on arvestatud seda mingite eelnevate aastate keskmist talvede temperatuuri. Ja siin analüütikud ütlevad, et ongi üks suur aga on see, et kui tuleb külm talv, siis nõudlust kindlasti kohe kõvasti tõuseb ja siis me võime nagu hädas olla. Ja teine suur aga on Hiina majandus. Et Hiina on võrreldes Euroopaga oluliselt suurem gaasitarbija, väga suur roll on temal kui LNG ostjana ja hetkel räägitakse küll sellisest väikesest majandussurutisest Hiinas, aga kui asjad peaksid paremaks minema, kindlasti nad lähevad, aga kas läheb 2023 või hiljem, et siis hoitakse praegust natukene pöialt, et Hiina majandus natukene aeglasemalt taastub, et siis saame selle järgmise talve üle elada. Nii, aga natukene räägime siis ka sellisest, mis mõjutab siis ikkagi väetise hinda veel ja väetiseturgu, majandus ja poliitika. Ja siin 2 slaidi. Järgmine lihtsalt näitab, et kuivõrd väike on tegelikult maailm, et me võtamegi, siin on ära toodud siis Ukraina ja Vene toodete, põllumajandustoodete turuosa rahvusvahelises kaubanduses enne sõda 2019 andmed, aga näitab, et näiteks nisu ekspordis peaaegu 1/4, eks ole, ja oder, mais ja rääkimata siis päevalilleõlist, kus 64% maailmaturust oligi Ukraina ja Venemaa käes. Et siin sama siis näidatud ära sama siis suhe just erinevatel väetistel. Ja kui juhtubki, eks ole, ja juhtuski, et need suured turuosalised, midagi seal juhtub, konkreetselt sõda, et siis see kindlasti mõjutab kõiki ja kõike. Et siin, mis on juhtunud, ongi selline turgude ümbermängimine. Et maailmaturg on ju tegelikult ikkagi selline, võib käsitleda ühtse anumana, et ega venelased siis ei ole nagu sellist tootmist väga suurelt minu teada kärpinud, et lihtsalt nad lähevad teistele turgudele
võitlevad uue turu eest, kes kaotajad jälle üritavad teisi turge nagu võita, nii et ega siis nii-öelda see kuskil pole seda väetise puudust või sellist nagu tekkinud. Et see kõik, see tarneahelate ümbermängimine on nagu toonud loomulikult on olnud vesi siin laevaomanikele ja transpordifirmadele, aga samal ajal ka tegelikult toonud kaasa selle ikkagi ka sellise algselt suure hirmuna hinna tõusu, aga hiljem ka siis selle hinna languse, et ega kui Vene tooted on tahtnud siin uutel turgudele tulla, siis nad on pidanud tegema väga suuri hinnaalandusi, väga suuri. Ja see on miskit pidi mõjutanud ka ikkagi teisi tootjaid, et hinna erinevused ei saa olla pidevalt ja pikalt väga suured, et mingi terve 2022 teine pool näidati nii-öelda väetiste raportis alati kahte hinda. Üks oli siis Vene näiteks ammonitraat, ma panen seal mälu järgi $200 tonn ja siis näidati nagu teiste tootjate ammonitraadi hinda, mis oli kordi kõrgemal. Aga see olukord kestis nagu ikkagi lühikest aega. Paljud on nagu, ma olen kuulnud, kui räägivad Venemaast ja Ukraina sõjast, siis et Venemaa väetis on ikkagi pikaks ajaks nagu kadunud meie turgudel. Me oleme nagu kõike näinud ja väga nagu selliseid kindlaid arvamusi turul ei julge nagu alguses tõe pähe võtta, aga mina tõstataksin sellise nagu võimaluse üles, et meie grupp näiteks ka hetkel Vene väetiseid ei osta, kuigi Saksamaa, Prantsusmaa, Itaalia turgudel müüakse Vene väetist, aga meie omanikud ja ettevõtted on otsustanud mitte toetada seda sõda. Siis mina ise ütleks, et sellel päeval, kui saabub rahuleping, et ma arvan, et meie küll hakkame väga aktiivselt ostma Vene väetiseid ja küsimus on miks. Et kindlasti käsitleb rahuleping reparatsioone, kindlasti on vaja Ukraina üles ehitada ja selleks on kõige paremad vahendid siis Vene naftal, gaasil, väetisel, metallil ja on kindlasti maksud, mis pannakse peale, reparatsioonimaksud ja siis ma arvan küll, et Eesti põllumees ja ka meie aitame meelsasti seda Ukrainat üles ehitada. Et selline võimalus ma nagu tõstatan lihtsalt üles, aga loodame, et see aeg tuleb siit õige pea. Jällegi poliitika, et eks see süsiniku maks on ka poliitiliste otsuste nagu tulemus ja tõesti siin viimastel aastatel see on väga kõrge olnud. Kõik Euroopa väetise tööstused ja samuti väetisetööstused loomulikult maksavad seda. Ma ei tea, mis on see nii-öelda konkreetne number, mitme tonni eest nad peavad maksma, aga seda kas see on üle 1 või on ligi 2, ma olen kuulnud selliseid, et ühe tonni väetise näiteks tootmiseks vist peab olema 2 tonni nii-öelda seda nii-öelda CO2 maksu hinda arvestatakse. Aga täpselt ma ei tea seda. Täna vaatasin, hind oli üle 90 ja siin euri siis CO2 tonni maks. Ja siin vaatasin futuure natukene detsember ja märts 2024, siis oli seal üle 93. Et siin ka nagu väike selline ennustus, et ega neid vist väga pole eeldus, et nüüd langeks see CO2 maks
väga loota ei saa, aga ta on üks kindel osis siis ikkagi väetise hinnas ka. Ja siis nii-öelda meie kõigi selline natukene murelaps, eks ole, ehk siis raha on kallimaks läinud, intressimäär. Siin jah, kuskil 8-9 aastat oleme nautinud sellist odavat raha, aga mida ta nagu väetise nagu maailmas tähendab, et väetis on hästi nagu mahuäri, eks ole, et siin meie kasutame väga palju krediite, pangalaenusid ostude finantseerimiseks ja ka müükide finantseerimiseks, nii et see mõjutab kindlasti sellist kindel osa kindlasti väetise hindades ka ikkagi ja põllumehe eelarves seda enam. Siin kavandatakse ka üle maailma nii-öelda uusi väetise tehaseid ja investeeringuid, et sellised intressimäärade tõus nii Euroopas kui Ameerikas natukene võtab seda hoogu ilmselt natuke maha. Seda nagu arvestatakse, aga samas jällegi, eks me oleme selliseid aegu näinud ja ka varasemalt ja ettevõtjad, põllumehed on, eks nad kohanevad ja midagi pole teha, tuleb reaalsusega leppida. Nii. Mina siin nagu lõpetan, aga ma nagu lõpetuseks tahaksin nagu natukene kokkuvõtteks siis filosofeerida, et põllumees on täna selline börsimaakler ja loomulikult jah, siin agronoom peab olema ja juht ja insener, aga kui me vaatame nagu sellist ka minu nii-öelda ettekannet ja tänast päeva, siis ta peaks nüüd siis omandama täiesti uued oskused, teadmised, et peaks olema selline andmeanalüütik. Me vaatamegi nii tehnoloogiat, mida põllumees kasutab. Hakkame rääkima sellest mullaproovidest, soil optic, AdFarmi lahendused. Seal tuleb kohutaval kombel peale andmeid, mida sa pead siis analüüsima. Kui minu soovitus siis kogu selle esitluse nii-öelda põhjal on see, et põllumees jälgi gaasi hinda, jälgi ammoniaagi hinda, jälgi nii-öelda põllumajandussaaduste hindu tuleb nagunii jälgida ja siis jälgi nende suhteid erinevaid. Et siis see andmete hulk ja see analüüsi maht on päris suur. Nii et siin soovin sellist rahulikku meelt ja jõudu selleks, aga et olla valmis siis nii-öelda rohkem viibima arvutiekraanide ees ja selliseid andmeid saama ja kasutama ja nendele tuginedes siis tarku otsuseid tegema. Ja sellega mina väga tänan teid tähelepanu eest ja soovin edu. Nii, aitäh, Mihkel. Kas kellelgi on ka küsimusi tekkinud vahepeal? Chatis ma küsimusi ei näe. Aga võib-olla ma küsin ise siukse üldise küsimuse, et kuidas see praegune põuaolukord võib nüüd järgmist aastat näiteks mõjutada, et kas see on väetistest rääkida, et praegusel hetkel väga paljudel jäid need viimased väetamise ringid ära põllu pealt, et kas see võiks nagu järgmise aasta kuidagi sellist tootjate enda varusid siis äkki nagu parandada, et jäid järgi ja järgmisel aastal võib-olla nii palju ostma ei pea, et kuidas see nagu võiks mõjutada?
Ja see kindlasti, meid mõjutab ta muidugi sedamoodi, et me oleme nagu valmis väetist müüma ka nii sügishooajaks ja isegi uueks kevadhooajaks, aga ega keegi ei taha eriti väetistest rääkida. Et meil on nagu selline väga, väga rahulik ja see on nagu mõistetav ka, et selline esiteks just kui pole nagu väga kiire, eks ole, ja teiseks, kui on tuju paha ja mis sa ikka siin äri teed. Aga mingil hetkel jah, ikkagi ütleme, taliviljade külviks on väetist vaja. See olukord on tegelikult üle Põhja-Euroopa, Skandinaavia, Baltikum, kindlasti pool Poolat ja Saksamaa, kõik nad kurdavad, et on põud või põuasem ja väetis nagu väga ei liigu. Nii et selles mõttes põllumehe jaoks ma ise arvan niiviisi, et sealt ju link läheb edasi niiviisi, et ega siis kui põllumees ei osta meilt, ei osta meiega tootjalt ja see võib tuua hindu, surub hindu nagu ikkagi allapoole, aga seal on mingisugune põrand siiski ees, et vaatame, kuidas läheb. Ma ütlen, et siin me ei tea, kuna on selle gaasi hinna, eks ole, või väetise hinna selline põrand käes. Kui oli gaasi hind 23-25, võib-olla siis oli kõige soodsam väetise hind. Ei tea, praegust on ta 37. Nii et kindlasti ta mõjutab see põud ka maksevõimelisust, eks ole, ega siis põllumees teeb ka sellised vastavalt oma võimalustele need valikud ja ostud. Et ma ise arvan, et see kindlasti väheneb väetise ostud või tehakse siis selliseid valikuid, et natukene veel pikendatakse seda P&K holiday'd, et lämmastikust nagu väga loobuda ei saa, aga võib-olla pisut vähem ostetakse fosfori ja kaaliumit. Ma siin just tahtsingi jõuda, et kas see võiks olla, et põllumehele selline, et kui varusid on endal ja kui teie ka endal sealt tehastest ei osta, et siis tekivad nagu mingid ülejäägid ja hind nagu võiks selle võrra alla minna, et siis. Aga see vist nii oluline mõjutaja ei ole, eks ju, kui siin neid gaasihindasid asju kõrvutada. Jah, eks tal nagu sellist, praegust on kindlasti selline hästi tugev konkurents ja need hinnad on väga sellised teravad, aga ma ei oska öelda seda, ma ei julge öelda, mis need väetishinnad teevad, et ma olen isegi nagu meie müügiesindajatega nagu tihtipeale rääkinud, et nad ütlevad, me peame klientidele ütlema, mis see hind teeb, aga ei oska öelda, tõesti ei oska. Et selles mõttes ikkagi me jätame selle valiku ja otsuse vastutuse põllumehele endale. Aga seal tuleb appi need suhtarvud, et vaadata nagu tagasi, võrrelda vilja hinnaga ja siis teha vastav otsus tunde järgi. Selge, aitäh. Kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, või on äkki kellelgi vahepeal tekkinud? Tundub, et vist ei ole. Et siis me võime liikuda edasi. Aitäh, Mihkel, selle väga hea ülevaate eest. Nüüd liigume järgmise ettekandja juurde, et hello, Liam, I can already see you. Hello, Ragnar. The floor is yours. Tere hommikust. Tere hommikust. And greetings from Brussels. I'm going to get my presentation up on screen now, hopefully for you.
Ja ütlen veel ka eesti keeles siia vahele, et kes siis soovib eestikeelset kuulata, siis siin all on selline nupukene nagu interpretation, selline ümmargune pall, et sealt siis saate eesti keele valida. Now, I know Helen was helping me this morning. Yeah, the same button should be the one. Now, on the bottom right. Do you see the presentation? I can see the presentation, but it's not full screen. Not full screen. Okay. The same button should work. Now, is that better? It's still the same. Still the same. Yes. Or perhaps Helen could share her version, and that Liam, maybe you can try again from the button in the bottom there, because I think it just didn't activate. Yep. Yeah, there we go. That's lovely. Okay. So I'll start my presentation then. Yes. Thank you very much for the invitation, and thank you to Mihkel for his overview of the market. As you can see, I will speak. Ja mina tahaksin rääkida praegusest ülevaatest, kus. But I am a member of the Irish Farmers Association, so I will be speaking from the farmer perspective. Irish Farmers Association, the acronym is IFA, and of course that should not be confused with the International Fertilizers Association, which resembles our organization. We are a member of Copa Cogeca, the European farmers, and I am based here in Brussels. So, as you can see, Copa Cogeca are represented on these slides, because it is important when we are speaking about an important sector such as fertilizer. Olulistes sektorites, näiteks nagu väetised ja muud sisendid, et me räägime siin tootjate perspektiivist, see ei puuduta mitte ainult ühte organisatsiooni, vaid me räägime Euroopa Liiduna. Organizations, and that is why it is very important that we come together and speak with one voice as COPA. So that's why I have used slides from COPA. And it is very important that in this particular time that we can focus on inputs, and of course fertilizers being a very important input for us. I will speak to you about the priority of this sector. I will talk about the demand and affordability of fertilizers. I will look specifically at the import duty suspension by the European Commission on urea and anhydrous ammonia. And I will finish with looking forward into the future prospects for farmers and our next steps as a farming representative organization. It became very clear to me and to our organization the importance of fertilizers and the impact on farmer income. If we look at this slide going back over 16 years from 2004, we can see along the bottom in red the increasing cost of fertilizer measured against farmer income. So we see fertilizer costs since 2004 have increased by over 60%. On the other hand, if we look at farmer income, and this is EU farmer data, we see an increase of about 25% on income. But more importantly, we see huge volatility. And of course, for farmers, we need certainty, and the impact on income more recently
has been quite severe. So the Irish Farmers Association and the other farming organizations looked to address this issue. What was happening in the European market? Why were fertilizers such a bigger percentage of our costs? The last slide looked at grain farmers, but equally across all farmers, it is a critical input cost. The study in 2016 by the International Food Policy Research Institute in Washington, it identified that there was a huge potential increase in income available to farmers if the European Union removed import duties. And they showed how protected the EU market is. And this works against farmers. So if you were to remove the import duties, there would be an impact, a cost to the fertilizer manufacturers, about 123 million at the time. Governments would lose the impact, the positive public revenue of 315 million euro. But farmers would gain over 900 million euros. And that's what we have been looking to address in our efforts, to try and rebalance income to farmers. And if we look at where the income is going, we look at the larger fertilizer manufacturers around the world, and we can see over the last 4 or 5 years, the increase in profits to the fertilizer manufacturers. They may say that this is a global profit figure, but that within Europe, it is very competitive and potentially they're losing money. But it is very difficult for farmers to see this level of profitability for manufacturers, while farmers at the same time are struggling with low income and even at times negative income. So within Copa Cogeca, we focused on putting together a position paper, because if Ireland were to complain on our own, we're like Estonia, a small member state, and our voice is not always heard. So it is important that we spoke, as I mentioned, as a European position. So this is the COPA document on our position paper, and that has been driving our policy interventions and our lobbying efforts to address issues and improve the competitiveness of the fertilizer sector. On this slide, I've given a couple of examples over the last year, 2022, of the activities that we have taken. We put together an action plan. We have been lobbying for the removal of import duties. We have issued press release. We have written to those offices within governments in member states who decide on import duties and tariffs, because these are not decided within agriculture, but very often it is a trade and enterprise and a business decision within governments. And sometimes they don't always understand the farmer view, because there are several different, there are import duties and tariffs on a wide range of products, not just agriculture inputs such as fertilizers. So it's very important that we speak to ministers of agriculture, but equally to ministers of trade who have responsibility for these decisions. We have developed media campaigns, either via Twitter or social media. There's an example on the screen there of a farmer on his farm
explaining the impact of the cost of fertilizers and the impact of additional import duties on this farmer's purchase of fertilizer. We have written to the European Commission. We acknowledged the resolution passed in the European Parliament in October of last year, leading to the fertilizer communication document in November. We have also requested a change in the regulation so that organic fertilizer that are reconstituted could be allowed as a substitute for chemical fertilizers. Currently, that isn't the case. And we believe this would impact positively on the circular economy and help farmers. And we've also written a joint letter from COPA trying to improve the availability and fertilizers. And it's very important that we try to get the farmer voice heard and to explain our point of view. And in the middle of last year, we developed, as I mentioned, an action plan where we set out a number of key objectives for farmers in the sector. And this led to the, on the right-hand side, the Commission document, which was a communication on fertilizer. As farmers, we would have preferred something stronger. If we look at the language that is involved, there is a lack of firm commitments, more potential opportunities to address the sector. In some cases, and many, the Commission has left it to the member state to make the decision. Or member states can contribute additional funding to address income loss that farmers have suffered due to high fertilizer prices. That's all well and good when economies are not under pressure. But there are huge requests and demands for funding on governments. That came during the COVID crisis on health, and more recently, an energy crisis, where citizens have been seeking financial assistance for high bills associated with heating and energy costs. We have seen inflation and food price inflation in particular, which politically is a very sensitive topic. But farmers, unfortunately, have to absorb the additional increase in input costs that are not always ja seda alati ei ole võimalik üle kanda tarbijatele ja selle pealt ei saa teeniga piisavalt tulu, et document to be stronger, but it was significant in that it recognized the issues around fertilizers, which don't always get to be discussed so publicly. More often, when we're discussing commodities for agriculture, we're looking at market prices and market availability. And this at least gave us a strong platform to go forward. So this is showing why this sector is such a priority for us. If we move on now to my second point and look at demand and affordability of fertilizers. This slide looks at fertilizer costs versus right across versus the European versus the US since January 2021. And it is important for us to highlight the difference in cost. We're following UAN, the dotted line in green at the bottom of the slide. And that is the price for the liquid fertilizer
in the US. If we compare simply against UAN in France, and that is the green line, we can see the price in America tracking significantly below the price within the EU. So farmers are wondering, how come this differential, this 20%, perhaps worth as much as 85 euros a ton at the high prices that we've been seeing recently? Why is this differential? And we believe that import duties and tariffs play a significant role in this differential. And that's why we have been pushing the European Commission to make the fertilizer sector more competitive and to remove these. If we look within France, and we've got a couple of slides looking at different member states, and just looking at the squeeze that is coming between price of fertilizer and cereals, particularly over the last 2 years. In 2021, we see the high price of ammonium nitrate. Moving into 2022, when we saw the commodities of wheat, the blue line, increase significantly, offering farmers some sort of return despite very high fertilizer prices. But moving into 2023 on the right-hand side, farmers have seen the wheat price drop significantly. And yet, if we look at the fertilizer price, and that's in red for ammonium nitrate, in yellow for urea, we're seeing that those prices continue to remain high and continue to remain elevated. And that's in France. If we move now, looking at an index, we can see on the right-hand side, harvest 2022, harvest 2023. We can see in the red, the yellow, and the green, the fertilizer prices continuing to remain above the price of wheat. And in fact, in 2023, the gap between the index of fertilizer prices and wheat prices has increased even further. We see a similar picture in Sweden. We're looking at the fertilizer in blue, and we see that 2023, on the right-hand side, the price of fertilizer continues to remain significantly above the wheat price in orange and the oilseed rape in grey. We haven't seen the fall in natural gas price translating through to a lower fertilizer price. And this is very damaging to farmer income, particularly as we see that the price of wheat and other crops and commodities have fallen so significantly. If we move from Sweden to my own country, in Ireland, urea is an important fertilizer, but the price of urea is continuing to stay very high. You can see there where it peaked in 2022 at over 1,100 euros per ton. So if you compare that for the average prior to that, going back to 2015, an average price of just 373 euros per ton. And what we're looking at now, since January 2022, is an average of 953. That is a huge increase. So even now, our prices are above the historical average prices. And fertilizer usage in Ireland for dairy farmers is particularly important at this time of the year, despite, of course,
the current climate conditions, where I think we are seeing a lack of water across many member states, even if I know in the last couple of days we have had some heavy showers in Ireland. So I hope Estonia gets the benefit of this rain very soon. But the timing of fertilizer usage in Ireland is important. On dairy farms, we use 50% of the total usage is on dairy farms. And that quantity of fertilizer, 52%, is used within the first quarter of the year. So the purchases of fertilizer have been locked in now for 2023 due to those early purchases in the year. And they were purchased at a significantly high price. We can see what has happened on the graph when we compare fertilizer price in black to milk price in green. And in fact, in November 2021, the index is showing that the fertilizer prices have increased at a higher rate than the milk price. And that is why we have seen a profitable year in the dairy sector in 2022 has changed significantly, because that fertilizer price is continuing to remain high. I've spoken about the timing of fertilizer prices, because that is significant when we are looking at the impact of import duties on price. So I'll move on now to the third part of my presentation, and that is looking at the impact of the suspension of import duties, which the Commission implemented at the end of 2022. So just to remind you that this is worth 6.5%. But to summarize, what we are saying is that that regulation has had no significant effect on fertilizer prices. While the proposal came from the Commission early in the year, it was not actually passed and agreed by Council until the 16th of December 2022. By that stage, purchases of fertilizer to be used in the spring of this year had already taken place. So the measure from the Commission came too late to help farmers and to address the supply of fertilizer for this year. In fact, speaking with one cooperative from France, they said that only 3% of their purchases of urea were made benefiting from the suspension of the import duty. We had requested that the import duty would be suspended for 2 years. And that, in fact, was the Commission proposal. But it was only agreed to be in place for 6 months. And it ended, in fact, on the 17th of June, 2023, just last couple of days ago. So now is the period when the purchases are being made for spring of next year. So we're facing the same situation that without the import duty, there will be no help offered to farmers in relation to the price and the suspension of this import duty. We're waiting for formal notification from the Commission, but it's significant that they have allowed this significant date of the 17th of June to pass by. We would hope that they would extend the suspension, but we're waiting to hear. We have also asked that this import duty, the suspension, would extend to all mineral fertilizers and not just urea.
But again, this indecision provides nothing but uncertainty to farmers. Looking to the future from farmer perspective, it is very important that we can get the market back into balance. I'm talking about the supply and availability of fertilizers and demand from farmers at a competitive price. Because it is very important when a farmer is competing on a global scale on the grain market, that they have certainty over the cost of their inputs. But equally, it is important for food security, because we have been very strong in trying to explain that a reduction in the use of fertilizer leads to a loss of yield and can lead to a loss of grain quality. Cereal exports need to achieve a minimum of 12.5% wheat protein content. And this may not be achieved without the appropriate use of fertilizers. We saw in 2021, 2022, that the use of fertilizer within the EU has fallen due to the high price and lack of availability. And the EU Commission, in fact, attributes the fall in the cereal harvest of 2021 of 8% as a result of the reduction in the use of fertilizer. We see that the lack of availability that we were faced with at certain points recently, and the higher prices, will lead to a further reduction in fertilizer usage currently. And this lack of fertilizer usage will continue to impact the grain harvest of this year. And that's, of course, excluding the impact of any climate event. And as I mentioned, EU is now suffering a significant drought and extended periods of hot weather. And that again leads to this uncertainty that I mentioned. And you can't continue to deplete the soil of nutrients, because that will only lead to further losses into the future. And so, to finish, what are we as a farming organization, Irish Farmers Association and Copa Cogeca looking to do? We've requested a rollover and extension of the suspension of conventional import duties, as I've mentioned, and for it to extend to all mineral fertilizers. Because even if it is a small amount, it has a significant impact on price. And for farmers, every euro is valuable. We will see at the beginning of July that the Commission's Integrated Nutrient Management Action Plan will be proposed and potentially adopted at the beginning of next year. And they will look for the wider use of recovered nutrients from livestock manure. And I've already mentioned that previously in relation to manure, which could be highly helpful to farmers, but requires a change of regulation by the Commission. And the last point, and this was one of the points within the communication document published by the European Commission in November. This is the EU Fertilizer Market Observatory. We have for a long time been seeking greater transparency on the availability of fertilizer and on price, because some of the information that I've shared with you
today shows the significant variation that we can have in the European market versus markets outside of the European Union. That information is not always available to farmers. Some of the industry reports are very expensive and put it outside the reach of farmers due to the cost. Or farmers are dealing with historic information that is old. So it is hoped that the EU Fertilizer Market Observatory will be an opportunity to have not real-time data, but certainly more current and valuable pricing information available to farmers. Copa Cogeca have 6 seats on this observatory and will be gathering information on different fertilizers that are used across different member states. And of course, we must acknowledge the different formulations and the different products in different markets. But we will try to gather pricing and availability information. And equally, the industry will participate and be part of this observatory. And I think with the appropriate cooperation, we can try to build a little bit greater insight in transparency into the market, which up to now we believe has operated in the favor of producers. And we say that based on the information that we have on the prices that are paid by farmers. So thank you very much for the opportunity to give the farmer perspective and an insight into some of the work at a policy level that we're doing here in Brussels. Thank you. Thank you, Liam. Kas kellelgi on vahepeal tekkinud küsimusi? Siis võib praegu need esitada. Kui ei ole, siis ma jälle kasutan juhust ja küsin ise. Küsin siis Liamalt seda, et kuidas on mõjutanud need ühise põllumajanduspoliitika strateegiad, mis puudutavad väetiste kasutamise vähendamist, et kuidas need tulevikus võiksid Euroopa väetiseturugu mõjutada? Thank you, Ragnar. That is, of course, a very challenging question, because when farmers ask for a reduction in the price of fertilizer, there is an immediate assumption that that is because farmers want to use more fertilizer at a lower price. But we've been very clear in always seeking a fair and competitive price for fertilizers. Farmers understand the importance of reducing the reliance on mineral fertilizers, and increasingly so. We saw the farm to fork targets that were published by the Commission, which seek a significant reduction in the use of fertilizers, mineral fertilizers. And it all comes back to the improvement of water quality within member states, looking to improve environmental conditions. And farmers are making that transition. At the same time, as I've pointed out, reduction in the use of fertilizer can have negative impact on yield, which relates to farmer income. And it can also lead to a situation where potentially food security is threatened. And that has been put in perspective because we're facing crisis due to a war,
in Ukraine, and an energy crisis, which has increased the costs significantly. So coming back to the CAP, there are measures within member states that have been adopted under, for example, eco schemes that are addressing water quality issues in connection with use of fertilizer. So using buffer strips on the side of field margins to protect water courses, because it is the water runoff leading to the leaching of nutrients into water courses that is the key issue. And unfortunately, current climate changes are showing us that we can have even heavier, more sudden rainfall that makes it very difficult for farmers to manage more difficult for farmers to manage the use of fertilizers. So I would say that the policy is driving farmers to improve environmental conditions, to improve soil health, soil fertility. I mean, for example, it is very important to get the pH of soil correct in order that when we use chemical fertilizers or any fertilizers, that the nutrients are absorbed appropriately, that we are using the right fertilizer quantities in the right areas. And that's the next crossover with technology. There are investment opportunities under CAP to use funding to improve precision technology and the use of, so I would say that it is working hand in hand to address fertilizer usage. And I think going forward, if there is a reduction in the use of fertilizer, we will be using more appropriate fertilizers in the correct place, in the correct quantities, at the correct time. And that, I think, is the objective for all. Thank you. Ja nii väga põhjalik vastus. Kas vahepeal on veel tekkinud küsimusi? Et kui ei ole, siis liigume edasi. Thank you.